CEO Boaloré Port deklara impostu ne'ebé aplika iha Portu Tibar atu rekupera fali investimentu ne'ebé halo iha portu refere. CEO Boaloré Port hateten, impostu ne'ebé aplika iha Portu Tibar nu'udar meius ida atu rekupera fali investimentu ne'ebé governu ho kompañia halo durante ne'e. CEO Boaloré Port ne'e esplika, labele halo komparasaun Portu Dili ho Portu Baia Tibar, tanba fasilidade diferente. Rafael, we should explain that your country and our group have invested. Kona-ba prosedur, sistema servisu iha Portu Tibar uza sistema ne'ebé maka eletróniku hotu, i ne'ebé operasaun portu ne'e la'o ho transparente, sistema ne'ebé modernu tebetebes, ne'ebé sei fó benefísiu ba aban futuru, aban-bainrua futuru. Agora kona-ba presu, ita labele haree ba komparasaun presu portu Tibar ho Portu Dili, tanba kondisaun la hanesan, maibé intensaun saida maka ita halo, ida-ne'e investimentu entre setór privadu ho públiku, halo investimentu hamutuk, kria fasilidade ne'ebé maka modernu i estandar internasionál, ne'ebé sei bele fasilita ba atrai ba ró sira, aban-bainrua ró boot sira sei mai, bainhira ró boot sira barak sei mai, entaun sei iha kompetisaun, bainhira kompetisaun, entaun sei hatún presu ba freight ka ne'ebé maka selu ró ne'e sei hatún, entaun ida-ne'e sei fó benefísiu ba populasaun Timor tomak ba aban-bainrua. Ida-ne'e maka ida parseiru entre governu ho setór privadu nia hanoin ba nia planu ba futuru. La'ós tanba presu ne'ebé sa'e, tan la'ós tanba atendimentu ne'ebé di'ak, maibé tanba ita iha halo investimentu. Investimentu ita tenke recover fila fali ba, foti fila fali osan ne'ebé ita investimentu. Entaun tenke iha cost ba ida-ne'e, iha ninia kustu ba ida-ne'e, maibé hanesan ohin ko'alia tiha ona, saida mak ita bele hetan benefísiu husi investimentu ida-ne'e, ita buka kompetisaun ne'ebé maka'as, ne'e para bele hatún freight, entaun ne'e sei bele hatún ba kustu ba buat seluk ne'ebé mak sei fó benefísiu ba Timor tomak. Durante enkontru ho Prezidente Repúblika, empreza internasionál ne'e agradese ba Estadu Timor-Leste tanba fó fiar ba sira hodi investe iha Timor-Leste. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.